Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ gaˬ la chehˇ ve, ngaˬ hui bon ca shiˉ ca la ve, ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le leh ngaˬ hui online hk'oˆ te leh ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˇ hpaˇ yaˇ nehˬ awˬ ta laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui 24 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma lonˉ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve le. Ngaˬ hui gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo g'a ponˬ laˬ ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ ve loˍ ve yoˬ le. Liꞈ hpu teˇ taw teˇ geh g'aw gaˇ le. G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ponˬ piˇ leh, ngaˬ htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ yoˬ. 91 pawˆ biˇ ve chi mvuhˇ lawꞈ tawˇ ehˉ 14 hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui 24 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma lonˉ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve le. 25 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma htawˇ kaꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ le. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tu ve awˬ hk'aw lo ကျေးဇူးတော်ခွက်ဖလား k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ teˇ geh k'a leh chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ le. ကျေးဇူးတော်ခွက်ဖလား ရှမ်းလက်ရှိပါ၏။ နေ့ရက်စဉ် ကရုဏာသင် ခံစားရသည်။ အသက်တာ၏ လမ်းခရီး နေ့ရက်တိုင်းမှာ ကျေးဇူးတော်နှင့် ပတ်ရင်းမှုသည်။ ကျေးဇူးတော်ခွက်ဖလား ရှမ်းလက်ရှိပါ၏။ နေ့ရက်စဉ် ကရုဏာသင် ခံစားရသည်။ အသက်တာ၏ လမ်းခရီး နေ့ရက်တိုင်းမှာ ကျေးဇူးတော်နှင့် ပတ်ရင်းမှုသည်။ ကောင်းမြတ်ခဲ့သည် မနေ့က ကောင်းမြတ်သည် ယခု ကောင်းမြတ်ဦးမည် ရှေ့အနာဂတ်မှာ ချီးမွမ်းမည် ကိုယ်တော် ကောင်းမြတ်ကြောင်းကို ချီးမွမ်းနေမည် နေ့ရက်စဉ်တိုင်း။ Aˉ nyi yaꞈ nyi co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ nyi le le yawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ-a veuˬ le. ကျေးဇူးတော်ခွက်ဖလား ရှမ်းလက်ရှိပါ၏။ နေ့ရက်စဉ် ကရုဏာသင် ခံစားရသည်။ အသက်တာ၏ လမ်းခရီး နေ့ရက်တိုင်းမှာ ကျေးဇူးတော်နှင့် ပတ်ရင်းမှုသည်။ ကောင်းမြတ်ခဲ့ပြီ။ ကောင်းမြတ်ခဲ့ပြီ။ မနေ့က ကောင်းမြတ်သည်။ ယခု ကောင်းမြတ်ဦးမည်။ ရှေ့အနာဂတ်မှာ ချီးမွမ်းမည် ကိုယ်တော် ကောင်းမြတ်ကြောင်းကို ချီးမွမ်းနေမည် နေ့ရက်စဉ်တိုင်း။ ကောင်းမြတ်ခဲ့ပြီ။ မနေ့က ကောင်းမြတ်သည်။ ယခု ကောင်းမြတ်ဦးမည်။ ရှေ့အနာဂတ်မှာ ချီးမွမ်းမည် ကိုယ်တော် ကောင်းမြတ်ကြောင်းကို ချီးမွမ်းနေမည် နေ့ရက်စဉ်တိုင်း။ Ngaˬ hui chi teˇ hkui nyi peuˬ teˇ peuˬ ကိုယ်တော့်အနားမှာ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a gaˇ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ ve lehˬ, awˬ bon awˬ shinˉ lehˬ le, teˇ ceuˬ le kaꞈ pa maˇ g'a ve yoˬ le. Yawˇ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ ceuˬ le le haiˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'ai leh, daꞈ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la g'a ve yoˬ le. Chi teˇ hkui liꞈ hkawˇ ehˉ chi teˇ peuˬ htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. လောကကြီးရဲ့ ကောင်းဆုံးရ ခင်ရဲ့ဘုန်းနဲ့ သခင်မျက်နှာတော် မြင်တွေ့ဖို့ ကိုယ်တော်သာ ကျွန်တော်ရဲ့နှလုံးသား ကျွန်တော်ရဲ့ဆန္ဒ။ ကိုယ်တော်သာ ကျွန်တော်နှလုံးသားမှာ တန်တရာ အစဉ်သာ သခင်ရဲ့ရှေ့မှောက် သခင်ရဲ့ရင်ခွင်ထဲမှာ ကျွန်တော်အမြဲတမ်းရှိခြင်း။ ထာဝရချိန်တိုင်း နားခိုနေခြင်း ကိုယ်တော်နားမှာ အမြင့်မြတ်ဆုံးသော ဘုန်းစည်းစိမ်နဲ့ အသွေးသန့်စွန့်ခဲ့ သခင်ရဲ့ချစ်သား ကျွန်တော်ကို အမြင့်မြတ်ဆုံးသော သခင်ရဲ့ရှေ့မှောက် ရောက်စေပြီ။ ကျွန်တော်ရဲ့ဒီနာ အမြဲတမ်းထာဝရ မခွဲတမ်းရှိတဲ့ ကျွန်တော်ရဲ့ကောင်းကင်ဖခင် အစွဲလမ်းဆုံးသော သခင်မျက်နှာတော် စံမြန်းလာ ကိုယ်တော်သာ ကျွန်တော်ရဲ့နှလုံးသား ကျွန်တော်ရဲ့ဆန္ဒ။ ကိုယ်တော်သာ ကျွန်တော်နှလုံးသားမှာ တန်တရာ အစဉ်သာ သခင်ရဲ့ရှေ့မှောက် သခင်ရဲ့ရင်ခွင်ထဲမှာ ကျွန်တော်အမြဲတမ်းရှိခြင်း။ ထာဝရချိန်တိုင်း နားခိုနေခြင်း ကိုယ်တော်နားမှာ ကျွန်တော်ရဲ့ဆန္ဒ။ ကိုယ်တော်သာ ကျွန်တော်နှလုံးသားမှာ တန်တရာ အစဉ်သာ သခင်ရဲ့ရှေ့မှောက် သခင်ရဲ့ရင်ခွင်ထဲမှာ ကျွန်တော်အမြဲတမ်းရှိခြင်း။ ထာဝရချိန်တိုင်း နားခိုနေခြင်း ကိုယ်တော်နားမှာ Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ pfuhˇ le, မရှိမဖြစ်ယေရှု k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'a chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ le. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ te tuˬ cawˬ ve, te kuiˬ cawˬ kuiˬ, dawˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ ceuˬ le le, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh, 2025 awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai-a veuˬ le. Yeˍsuˆ မပြောင်းလဲချစ်နေသူ၊ အဆုံးမဲ့မေတ္တာနဲ့ အမြဲတမ်းချစ်နေသူ။ ယေရှု ကျွန်တော်အတွက် အကောင်းမြတ်ဆုံး၊ တူနိုင်လို့မရတဲ့ မေတ္တာရှင်၊ ကျွန်တော်ရဲ့စွမ်းခွန်အား။ လူတွေနဲ့ မဖြစ်နိုင် မတတ်နိုင်တဲ့အရာတွေ ယေရှုဘုရားရဲ့ မျက်မှောက်မှာ ဝိညာဉ်တစ်ခုတည်းဖြစ်သည်လို့လည်း ဖြစ်နိုင်သောအရာ မရှိပြီ။ ဘဝမှာ မရှိမဖြစ် ယေရှု အသက်နဲ့ လမ်းခရီး သမ္မာတရား ခပ်သိမ်းသောအရာတွေ ဖန်ဆင်း၍ပိုင်သောသူ ကျွန်တော်ရဲ့ဘက်မှာ ရှိနေပါတော့ ဘဝမှာ ပြည့်ဝပြီပေါ့။ ယုံကြည်မှုရဲ့ သက်သေဆောင်သော မျက်မှောက်တော်ထဲမှာ ကျွန်တော်ရှိနေခြင်းသည် ပြုလေသမျှမှာ အောင်မြင်ခြင်းတွေ ရရှိစေပြီ။ G'uiˬsha yehˬ nyi ma awˬ ma, ဝိညာဉ် တန်ခိုးနဲ့ ဖြစ်တည်လို့ နေ ဖြစ်နိုင်တော့ရာ မရှိ။ ဘဝမှာ မရှိမဖြစ် ယေရှု အသက်နဲ့ လမ်းခရီး အမှန်တရား ခပ်သိမ်းသောအရာ နဲ့ ဖန်ဆင်း ပိုင်သောသူ ကျွန်တော်ရဲ့ ဘက်မှာ ရှိနေပါတော့ ဘဝမှာ ပြည့်ဝ ပြီပေါ့။ ရင်မှာတော့ အတိုင်း ပြည့်စုံလို့ မျက်မှောက်တော်ထဲမှာ ကျွန်တော် ရှိနေခြင်းသည် ပြုရင်များမှာ အောင်မြင်ခြင်းတွေ ရရှိစေမည်။ ဘဝမှာ မရှိမဖြစ် ယေရှု အသက်နဲ့ လမ်းခရီး အမှန်တရား ခပ်သိမ်းသောအရာ တွေ ဖန်ဆင်း ပိုင်သောသူ ကျွန်တော်ရဲ့ ဘက်မှာ ရှိနေပါတော့ ဘဝမှာ ပြည့်ဝ ပြီပေါ့။ ရင်မှာတော့ အတိုင်း ပြည့်စုံလို့ မျက်မှောက်တော်ထဲမှာ ကျွန်တော် ရှိနေခြင်းသည် ပြုရင်များမှာ အောင်မြင်ခြင်းတွေ ရရှိစေမည်။ Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ a shaꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi a shaꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ chi awˬ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ maˇ lonˉ awˬ shu nyi a shaꞈ laˇ leh, 2025 hk'awꞈ, 2026 awˬ hk'aw lo hpaˍ laˬ tcuh taˇ taˍ peuˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. K'a chiˇ mvuh k'ai taˍ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hkawˇ le le htawˇ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo awˬ shaˉ hawˉ ve taˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ peuˬ leh lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve siˉ moˇ htaw htaꞈ g'aw k'ai leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ ehˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, taˇ zuhꞈ taˇ juˇ chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh coˇ caˇ teˇ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lo ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chiˇ aꞈ leh kanˉ te yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh coˇ caˇ teˇ yanˇ yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh coˇ caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ uiˍ yaˇ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ piˇ laˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ peꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. tuˬ ve liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ. Shiˍ tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw ve teˇ hk'awꞈ hiˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ. G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ leh, yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. 118 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ tawˆ ehˉ te. ရောမဩဝါဒစာ အခန်းကြီး 12 အငယ် 12။ ဝမ်းမြောက်လျက် မျှော်လင့်လျက် ဝမ်းမြောက်ခြင်းရှိလော့။ ဆင်းရဲဒုက္ခခံရသောအခါ သည်းခံကြလော့။ ဆုတောင်းပတ္ထနာပြုခြင်းအမှုကို အမြဲပြုကြလော့။ Ngaˇ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˆ ehˉ 12, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hui htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, htaꞈ tuˬ hk'a shuˍ yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. 110 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawˆ ehˉ 9, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ leh, co co taiˍ taiˍ yeˬ ve ka tiꞈ htaꞈ te piˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh teˇ g'aꞈ te ve chaw lehˬ, chaw luˬ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hui maˍ laˇ ve hk'e g'aꞈ te cawˇ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 29, ka naˉ uiˍ ve 28, ka naˉ 26. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ ehˉ 20. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hui htaꞈ awˬ chawˇ te-oˆ. Nawˬ htawˇ cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hui htaꞈ awˬ chawˇ te ve k'o, nawˬ htawˇ g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ. Tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 14, ka naˉ ehˉ 22. Nawˬ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve k'o, shu nawˬ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh leh yawˆ yan laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ haˍ ve kanˉ htaꞈ te ve k'o, yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ teˇ kaˬ tiˉ lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Hk'aˬ teˇ kaˬ le lo ngaˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 23, ka naˉ ehˉ 23. 62 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawˆ ehˉ te leh shehˆ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ leh ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ gaˬ laˇ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu taˍ heˆ taˍ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve g'uiˬ baˇ, miˬ hiˆ jaˇ leh hk'aw hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ chehˇ ve htawˇ maˇ k'oˆ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ uiˍ taˆ la leh, hk'aw teˇ hpaˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw ceuˬ le peuˬ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui k'oˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon jaˇ. Liꞈ hpu g'aw hkawꞈ daꞈ laˇ tuˬ ve caꞈ uiˍ. Ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ Liꞈ hpu teˇ teˇ g'aw hkawꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ lo Jawˇ hpawˇ lo cawˬ ve naˍ baꞈ 423, 423 awˬ lawn lonˉ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, ca mawˬ peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ g'aw g'aw veuˬ. Yeˍsuˆ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ yaˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ ve yoˬ. Law k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, haˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve chaw lehˬ a shu le? Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ceh teˇ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ? Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Chi beuꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, naˉ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a paˍ taˍ ve awˬ kaꞈ awˬ nu hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ tcuh G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ paˇ laˇ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ yuˬ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le awˬ bon jaˇ. Chi teˇ hkui hpu taˇ shaw ve awˬ yanˇ, shaw chehˇ htaˇ suhˍ loꞈ k'a ve Baˍnaˍweˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hpu taˇ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve Neˍhaˍmiˆ. Chehˇ kuiˬ muiˬ kuiˬ piˇ laˇ ve, hk'aw daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'aw, teˇ caˇ hk'a caˇ, ceˇ hu caˇ hu leh caˇ lawˬ dawˬ lawˬ g'a veuꞈ g'a nehˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon piˇ lawˬ chehˇ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, chehˇ sha ve bon suhˉ tcuh hk'aw, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon piˇ lawˬ chehˇ. Teˇ nyi le k'ai kuiˬ g'aꞈ kuiˬ ka te kuiˬ hk'aw, kuiˬ daꞈ ve bon suhˉ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'e piˇ laˇ ve k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve bon suhˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ taˍ peuˬ. Bon g'a taˍ ve hk'a shuˍ, bon shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ leh, nyi ma hk'aw lo cawˬ ve hk'a shuˍ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ taˇ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ha k'a shaw hpoˆ taˇ taˍ ve, taˇ tuˬ chi htaˇ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇ miˬ kaꞈ awˬ pon yuˬ yehˇ laˇ. Chehˇ kuiˬ muiˬ kuiˬ piˇ laˇ ve, hawˍ daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'aw, teˇ caˇ hk'a caˇ, ceˇ hu caˇ hu leh caˇ lawˬ dawˬ lawˬ g'a veuꞈ g'a nehˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon piˇ lawˬ chehˇ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, chehˇ sha ve bon suhˉ tcuh hk'aw, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve, G'uiˬsha teˇ kuiˬ hk'aw, keu daꞈ ve bon suhˉ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha, hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve bon suhˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ taˍ peuˬ. Bon g'a taˍ ve hk'a shuˍ, bon shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ leh, nyi ma hk'aw lo cawˬ ve hk'a shuˍ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ taˇ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ha k'a shaw hpoˆ taˇ taˍ ve, taˇ tuˬ chi htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon yuˬ yehˇ laˇ. Teˇ nyi leh k'ai kuiˬ g'aꞈ kuiˬ ka teˇ kuiˬ hk'aw, keu daꞈ ve bon suhˉ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha, hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve bon suhˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ taˍ peuˬ. Bon g'a taˍ ve hk'a shuˍ, bon shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ leh, nyi ma hk'aw lo cawˬ ve hk'a shuˍ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ taˇ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ha k'a shaw hpoˆ taˇ taˍ ve, taˇ tuˬ chi htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon yuˬ yehˇ laˇ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ bon jaˇ. Teˇ geh taˇ toˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ a shaˍ. Teˇ ceuˬ le le biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, bon jaˇ maˇ jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Lawn k'o, a shawˉ naꞈ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ bon lawˬ k'oˍ peuˬ htaꞈ g'a te taˉ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ haˉ chi teˇ hkui chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve hkui paˆ lo jiˆ lo la tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yaˇ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, bon lawˬ k'oˍ peuˬ kuiˬ awˬ lawn gaˬ la chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, i jaˇ ve ca g'a g'a taˍ ve hpu ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ shaˍ k'awꞈ g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ g'aˇ ciˉ yuˬ laˬ leh taˇ taˍ peuˬ. Taˇ tuˬ chi ve lehˬ, i jaˇ ve k'o htawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mvuhˇmiˬ lo kuiˬ teˇ kaˬ le lo yuˬ yehˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon lehˬ, taˇ k'ai taˍ peuˬ ve hpu taˇ ehˉ geh teˇ geh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh lo cawˬ ve awˬ to nyi ma co ha cuˇ yiˍ maˍ yawˬ g'a shaˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh laꞈ ka awˬ hk'aw lo hkanˍ suh laˇ peuˬ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ meh htaꞈ cuˇ leh mvuhˇ naw Awˬ pa nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. A poˍ hk'ai ve na seˆ. Teˇ pawˆ htaˇ ceˇ jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hk'e leh, yawˇ nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ maˇ daꞈ, nyi ma kaꞈ zuhꞈ puiˉ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ chi oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ chi awˬ hk'e leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ aꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. Yawˇ chi awˬ hk'e leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ aꞈ dawˇ cawˇ jaˇ, yawˇ caˇ jaˇ ve aꞈ pa taw leh, yawˇ chi awˬ chehˇ maˇ sha hpehꞈ la ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ naˆ tsuhˇ saˍ laˍ teˇ hpaˍ chaw yawˇ htaꞈ gu piˇ ve naˉ, yawˇ chi awˬ hk'e leh naˆ tsuhˇ saˍ laˍ gu piˇ kaꞈ maˇ na. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi awˬ hk'e leh naˆ tsuhˇ saˍ laˍ k'oˆ piˇ ve ceˇ, Nawˬ hui meh ngaˬ gu laˇ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e te laˇ ve naˍ a shiˍ k'oˆ ceˇ, ngaˬ ve chehˇ haˍ ve chi awˬ hk'e leh chehˇ sha la ve aˉ cawˬ k'oˆ piˇ ceˇ. Oˇ teˇ hkui htaˇ naˆ tsuhˇ saˍ laˍ chi awˬ hk'e leh jawˇmawˇ lonˉ chi naˍ ve awˬ hk'e leh yawˇ caˇ jaˇ ve aꞈ pa taw leh naˉ le, yawˇ caˇ leuˉ jaˇ ve aꞈ pa taw leh yawˇ chehˇ haˍ ve kaꞈ naˆ tsuhˇ saˍ laˍ shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ chi awˬ hk'e leh jawˇmawˇ lonˉ yawˇ hui aꞈ tiˇ pehˍ laˇ ve aꞈ kawˆ ve aꞈ pa taw leh jawˇmawˇ lonˉ aꞈ maˇ hto piˇ ceˇ. Yawˇ chi awˬ hk'e leh Jawˇmawˇ lonˉ-oˬ, ngaˬ puiˉ taˍ shiˍ taˍ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ ngaˬ gu na-e laˇ k'oˆ piˇ ceˇ. Jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, Nawˬ hui naˆ tsuhˇ gu laˇ ve awˬ chi awˬ hk'e leh nawˬ hui piˇ laˇ ve naˆ tsuhˇ chi ve htaꞈ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve a naˍ chi awˬ hk'e leh hkehˇ la ve maˇ cawˬ leh shaˍ leuˉ leh naˍ ve yoˬ k'oˆ piˇ ceˇ. Chi teˇ ha pa awˬ hk'aw ceh nawˬ hui chi awˬ hk'e leh ngaˬ ve a naˍ htaꞈ maˇ gu na-e laˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo yuˬ haw laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ chi kaꞈ, Jawˇmawˇ Luˉ-oˬ, nawˬ chehˇ haˍ ve awˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ ve naˆ tsuhˇ dawˬ ve a pa taw leh chehˇ haˍ ve maˇ heˆ k'oˆ piˇ ce. Nawˬ chehˇ haˍ ve awˬ chi awˬ hk'e leh nawˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ caˇ maˇ jaˇ ve a pa taw leh nawˬ chehˇ haˍ ve k'oˆ piˇ ce. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Luˉ chi awˬ hk'e leh nawˬ tawˇ yaw ve chi awˬ hk'e leh tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ piˇ ce. Ngaˬ chehˇ haˍ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ ve naˆ tsuhˇ dawˬ ve a pa taw leh ngaˬ chehˇ haˍ ve chi a pa taw leh, nawˬ geh lo cawˬ ve naˆ tsuhˇ liꞈ k'uˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpeuꞈ g'aw leh chi teˇ ha pa awˬ hk'aw ceh ngaˬ naˆ tsuhˇ hk'a nehˬ gu laˇ k'oˆ piˇ ce. Hk'e te leh, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ chi kaꞈ yawˇ k'oꞈ-e ve naˉ, k'oꞈ-e leh yawˇ geh lo puiˉ a ve naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te ve awˬ hk'aw lo yawˇ chaw Jawˇmawˇ Luˉ aꞈ gu piˇ ve ce. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Luˉ chi awˬ hk'e leh hu piˍ naˍ ve uˉ k'oˍ naˍ ve chi awˬ maˇ na-e laˇ ce. Oˇ ve yanˇ htaˇ te te leh ha pa kaꞈ peuˬ la hpawˇ chehˇ laˇ-oˬ. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ chi awˬ hk'e leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ geh k'ai leh yawˇ dawˇ hk'aˇ lawˬ ve ce. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, yawˇ chi awˬ hk'e leh hpehꞈ a taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ maˍ piˇ ve naˉ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi, nawˬ a ma te Jawˇmawˇ Luˉ aꞈ chi hk'e le ca k'oˆ-e ve le k'oˆ piˇ ce. Jawˇmawˇ Luˉ aꞈ tawˇ hteˇ ca yoˬ k'o, nawˬ a lo Jawˇmawˇ Luˉ htaꞈ hk'aw g'awˆ haw laˇ ve ceh tiˉ yoˬ k'oˆ piˇ naˉ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ nawˬ aꞈ dawˇ hk'aˇ teˇ maˍ piˇ laˇ k'oˆ piˇ ce. Hk'e te leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi kaꞈ k'oˆ piˇ ve naˉ, shawˉ pawˍ teˇ nyi gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Luˉ ve hawˉ yoˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ kuˬ laˇ g'a-oˬ laˇ k'oˆ piˇ ce. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ chi kaꞈ kuˬ laˇ g'a-oˬ k'oˆ piˇ leh, shawˉ pawˍ naˍ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi awˬ hk'e leh yawˇ aˉ poꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ de leh yawˇ chi awˬ hk'e leh chu jaˇ ve chaw hk'e le te k'ai ve ce. Oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ chi awˬ hk'e leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ leh hk'a dehꞈ te caˍ te taw piˇ ve ce. Yawˇ te caˍ te taw piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi kaꞈ hk'a dehꞈ caˇ ve naˉ, hk'a bvuhˇ caˇ sheˍ leh teˇ hkui hk'e gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ g'aˇ chaw yawˇ uˉ piˍ naˍ jaˇ uˉ k'oˍ naˍ jaˇ k'oˆ leh, hk'a leh hawˉ yoˬ awˬ hk'aw lo tawˆ-e ve ce. Ha pa awˬ leh meuˇ ha pa peuˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh yawˇ chu kaꞈ maˇ chu jaˇ-oˬ naˉ. Hk'e te leh yawˇ chi awˬ hk'e leh hawˉ yoˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la ve ce. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Luˉ chi awˬ hk'e leh, nawˬ mehˆ chu kaꞈ maˇ chu jaˇ-oˬ law, nawˬ aꞈ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ chehˇ sha la ve chaw aꞈ shuˍ jaˇ k'oˆ piˇ ce. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, Jawˇmawˇ-oˬ k'oˆ piˇ ce, teˇ naꞈ htaˇ k'o ngaˬ chi awˬ hk'e leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a bvuhˇ caˇ ve, nawˬ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ chi awˬ hk'e leh, oˇ ve yawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a bvuhˇ caˇ pa taw leh yawˇ chehˇ haˍ ve k'oˆ piˇ naˉ. Nawˬ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ g'aꞈ te ve k'oˆ piˇ ce. Nawˬ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ chi awˬ hk'e leh, chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh caˇ poˍ caˇ leuˉ k'o chehˇ haˍ ve k'oˆ piˇ naˉ le, ceh maˍ yaˇ htiˇ hk'aiˆ ve oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ chi awˬ hk'e leh na yuˬ leh teˇ nyi ve awˬ teˇ pawˆ-e ceh caˇ ve a pa taw leh, teˇ hkui k'o ngaˬ chehˇ sha la ve yoˬ k'oˆ piˇ ce. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Luˉ chi kaꞈ yawˇ dawˇ nyi dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, awˬ, yawˇ k'oˆ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ law k'oˆ leh, yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ k'o ngaˬ kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo caˇ yoˬ k'oˆ leh Jawˇmawˇ Luˉ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ a taˍ ve yoˬ ce. A poˍ ehˉ lehˬ chi hk'e ma ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Teˇ g'aˇ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ ve Siˉmonˍ. Hello. Yuˬ yehˇ laˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ hk'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Laꞈ ka awˬ hk'oˆ ngaˬ hui hpawˇ awˬ suhˍ sheˍ le. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve nawˬ bon shiˍ taˍ htawˇ, venˇbaˆ ve yaꞈ k'aw hk'aw lo chehˇ pyawˬ chehˇ ve ngaˬ mehˆ venˇbaˆ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ngaˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ le. Daꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ ngaˬ htaꞈ nawˬ sheh yuˬ laˇ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon, nawˬ ve chaw ceuˬ awˬ pon, loꞈ kuiˬ lo ngaˬ htaꞈ nawˬ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ heˆ k'o miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ k'oˆ g'a vaˇ kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha-oˬ, ve mvuhˇmiˬ awˬ pon loˍ kuiˬ lo ngaˬ htaꞈ nawˬ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ heˆ k'o miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ pon g'a maˇ kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˬ ve hk'e ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ laˇ, yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ heˆ k'o miˬguiˬ chi hk'oˆ ngaˬ pon g'a maˇ kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˬ ve hk'e ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ laˇ, yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, sheh yuˬ laˇ, yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, g'a ga na k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le k'o, G'uiˬsha bon shiˉ caˇ leh naˍ piˇ-oˆ. Awˬ lawn peuˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ heˆ naˇ naˇ shaˍ teꞈ chehˇ ce laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ awˉ lawˉ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ hk'e le ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ hkawnˍ yaˇ piˇ laˇ ve ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ ceˇ cawˬ yaˇ htaꞈ maˇ k'oˆ le gaˬ la ve shaˍ paˍ shaˍ ma leh awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˉ lawˉ peu bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hk'aw yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ bon maˍ ve teˇ tawn htaꞈ maˇ jiˇ loꞈ sheˍ htaˇ, Liꞈ hpu teˇ tawn k'oˆ g'aw gaˇ ve yoˬ le. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ oˇ ve 5 ka naˉ 4 hpehꞈ ve yoˬ le. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ oˇ ve 5 ka naˉ 4 hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hk'a hpehꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu taw chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn lonˉ hk'aw hk'e te teh leh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lonˉ teh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ lo k'awꞈ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ le, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ gaˇ ve chaw, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ gaˇ ve chaw htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ gaˇ ve chi awˬ hk'aw leh le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, awˉ lawˉ peu chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peu g'a ca ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ leh G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw hk'aw leh le G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve k'oˆ ve chaw hk'aw leh le yawˇ chaw hk'aw leh ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo beˆ maˍ sheh maˍ laˇ g'a ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'a shuˍ shuˍ le ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ gaˇ ve dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ shu daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o hk'aw leh hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ la tuˬ awˬ pon dawˇ law ve htawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ chaw. Teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o hk'aw leh le awˬ meh bvuhˬ leh shu taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ leh shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon awˬ hk'e ve dawˇ law ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o hk'aw leh le ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o hk'aw leh miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ g'a ca k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui chi awˉ lawˉ peu teˇ hk'awꞈ, awˉ lawˉ peu taˍ chiˇ aꞈ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ yawˇ hui chi awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ yawˇ hui chi dawˇ law ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui chi dawˇ law ve awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi hk'aw leh yawˇ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ coˇ caˇ puiˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Nawˬ ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ lo ve k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ muiˬ caˇ paˍ yoˬ law k'o hk'aw leh le teˇ hk'awꞈ k'o teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˆ tuˬ awˬ pon yawˇ hui chi hk'aw leh g'aˇ hteꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htawˇ kaꞈ yawˇ hui loˍ ve hk'e le piˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ oˇ ve 1 ka naˉ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha teˇ hpaˍ taˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw leh hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ naˍ liꞈ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ yanˇ chi hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Taˇ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui chi geˇ bawˆ ve yoˬ le. Laiˉ ceuˬ te ve, tawˇ yaw daꞈ ve, shu awˬ lawn k'oˆ daꞈ ve, awˬ hk'aw leh laiˉ ceuˬ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Taˇ ve awˬ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'aw leh le ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a biˇ teh ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ g'aw ve awˬ hk'aw lo baˬ hoˉ tuˉ taˆ hk'a leh yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ awˬ hpfuhˇ shawˍ yehˇ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chi awˬ hk'aw leh le, paw sha paˍ, paw sha ve chaw teˇ g'uiˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, awˬ hpfuhˇ htaꞈ awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ puiˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo le, awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo na yuˬ leh yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve k'o awˬ hk'aw leh le ngaˬ hui chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ shawˍ yehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo le, loˍ jaˇ ve htaꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui le awˬ hawˉ lo awˬ lawn ehˉ shehˆ maˍ teh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh le, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh na yuˬ puiˉ ve cawˬ piˇ, na yuˬ puiˉ ve cawˬ piˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Tawˇ naˉ ve liꞈ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ ehˉ 23, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ ehˉ 22 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha hk'a te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw hk'a leh nyi hk'aˇ shiˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ le. G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh le, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh tuˉ taˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chi awˬ hk'aw leh le ngaˬ hui na yuˬ ve, na yuˬ ve htaꞈ maˇ heˆ k'o ceˇ ngaˬ hui yawˇ htaꞈ tuˉ taˇ tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ le, daꞈ jaˇ ve htaꞈ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve yawˬ ehˉ htaꞈ yuˬ leh tuˉ taˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi awˬ hk'aw leh le g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'aw leh, na yuˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh awˉ lawˉ peu chi awˬ hk'aw leh naˍ baˆ teˇ teˇ maˬ g'a teh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ oˇ ve 20, ka naˉ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh awˬ pa awˬ e maˍ laˇ sheˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, co yehˬ ha yehˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo co yehˬ ha yehˬ cawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ maˇ heˆ k'o a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh maˍ laˇ sheˆ laˇ ve awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ te gaˇ ve nyi ma a loˍ htaꞈ g'aꞈ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ te duˬ te sheˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve htaꞈ htawˇ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo ve jawˇmawˇ lonˉ Sawˉluꞈ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, jawˇmawˇ lonˉ Sawˉluꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ lehˬ le G'uiˬsha htaꞈ, Sawˉluꞈ htaꞈ chi awˬ hk'aw leh le G'uiˬsha chiˇ baˬ, Sawˉluꞈ htaꞈ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha chiˇ baˬ piˇ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ oˇ ve 15 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ chi awˬ hk'aw leh le Aˍmaˍleˆ chaw hui htaꞈ maꞈ ca bawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ ca bawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi awˬ hk'aw leh maꞈ bawˆ g'aˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh le Aˍmaˍleˆ hui chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Sawˉluꞈ chi awˬ hk'aw leh yawˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh Aˍgaˆ ve a shaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ ponˬ piˇ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ chi awˬ hk'aw leh daꞈ jaˇ ve nuˇ leh yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˉ lai jaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ chi awˬ hk'aw leh peuˬ leuˉ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh le Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ci ve yoˬ le. Jawˇmawˇ lonˉ Sawˉluꞈ htaꞈ jawˇmawˇ te ci ve chi awˬ hk'aw leh yaꞈ jaˇ peuˬ law tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ peuˬ leuˉ leh, yawˇ hk'aˇ nawˇ te gaˇ ve hk'a ceh yawˇ te chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ hk'e k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh Saˍmo-eˍlaˆ chi awˬ hk'aw leh le Sawˉluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ chi awˬ hk'aw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh nawˬ htaꞈ naˍ maˇ puˍ taˍ ve, naˍ maˇ puˍ taˍ leh, naˍ maˇ puˍ taˍ laˇ tuˬ, naˍ maˇ puˍ taˍ leh daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ci tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ chi hpu shi mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, shiˉ leh jaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ leˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ ciˍ yaꞈ piˇ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ na yuˬ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve kanˉ htaꞈ nawˬ chi awˬ hk'aw leh nawˬ aˬ ma te te ve le tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, Saˍmo-eˍlaˆ chi awˬ hk'a leh jawˇmawˇ lonˉ Sawˉluꞈ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ peuˬ. G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo yuˬ hk'awꞈ leh, nawˬ aꞈ kehˉ cheuˬ jaˇ daꞈ jaˇ ve chaw htaꞈ yawˇ chi awˬ hk'a leh piˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh a shuˍ htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ oˇ ve 10 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ lehˬ awˬ kiˇ awˬ naˬ daꞈ jaˇ ve hk'e le, nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chaw yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Sawˉluꞈ htaꞈ ngaˬ chiˇ baˬ peuˬ. Yawˇ htaꞈ, yawˇ awˬ ta Yoˇsehꞈ, yawˇ awˬ ta Yeˍsehˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ jawˇmawˇ te ce tuˬ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ maˍ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ awˬ hk'e k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh Saˍmo-eˍlaˆ chi awˬ hk'aw leh le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve htaꞈ, na yuˬ leh te ve, na yuˬ leh te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh awˬ yanˇ oˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh le chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ nyi ve htaꞈ pa taw, Daˍviˆ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ leuˆ yuˬ leh, yawˇ ve awˬ nyi paˍ hpehꞈ ve Daˍviˆ ehˉ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh leuˆ yuˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ chi awˬ hk'aw leh Saˍloˍ chu htaꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo Daˍviˆ ehˉ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh le Daˍviˆ ehˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ yaꞈ la taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ ehˉ lehˬ na yuˬ puiˉ ve htaꞈ pa taw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh yawˇ geh teˇ geh chehˇ piˇ ve htaꞈ pa taw awˬ leh meuˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ tuˬ loˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi awˬ hk'aw leh le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ le, g'a na yuˬ leh te ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh le shaꞈ paˍ shaꞈ ma pehꞈ laˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e k'oˆ maˍ laˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh a shaꞈ g'aꞈ teꞈ ve k'o awˬ hk'aw leh le ngaˬ hui jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'e le awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh chiˇ aꞈ ve cawˬ piˇ, chiˇ aꞈ ve cawˬ piˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na chiˇ aꞈ leh kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh awˬ bon maˇ maˇ cawˬ, awˬ bon maˇ maˇ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve chaw lehˬ le, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh haꞈ k'aˉ ve, haꞈ k'aˉ piˇ ve pa taw, dawˇ haˍ tuˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh yawˇ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a shuˍ ve awˬ lawn henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve hkawꞈ, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve hkawꞈ awˬ hk'aw lo, Daˍyeˍlaˆ lehˬ ce ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh, a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ g'aꞈ ca ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui chi awˬ hk'aw leh le Daˍyeˍlaˆ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ ca maˇ mawˬ. A ma pa taw leh ca maˇ mawˬ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ te ve hk'e le, jawˇmawˇ lonˉ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ yawˇ chi maˇ te ve htaꞈ pa taw, a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh le yawˇ htaꞈ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ ca maˇ mawˬ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ chi awˬ hk'aw leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. A maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh le Daˍyeˍlaˆ ve, Daˍyeˍlaˆ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ tawˍ taˍ piˇ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le jawˇmawˇ, a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh jawˇmawˇ lonˉ gawꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh nawˬ htaꞈ chi hk'e lawˬ hk'awˆ lawˬ gaˇ ve, lawˬ gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ maˇ heˆ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ awˬ hk'e k'oˆ piˇ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ maˇ heˆ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw k'o awˬ hk'aw leh le, laˇ caˬ shiˉ hk'aw hk'aw lo baˬ keu piˇ tuˬ tawˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ k'oˆ piˇ taˉ ve yoˬ. Yawˇ hui chi awˬ hk'aw leh le jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, jawˇmawˇ lonˉ htawˇ a maꞈ lonˉ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ chi taˉ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi hk'a shuˍ shuˍ hk'e te ve awˬ hk'aw lo le jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hk'aw leh Jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ chi awˬ hk'a leh a maꞈ lonˉ htaꞈ piˇ taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hk'a leh le yehˇ chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh Daˍyeˍlaˆ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ lo hpfuhˆ taˍ ve yehˬ miˉ ehˉ teˇ maˬ htaꞈ teˇ nyi le le yawˇ te jaw muiˬ jaw ve hk'e le, teˇ nyi ve shehˆ pawˆ bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo le canˇ paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh yawˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh g'a mawˬ ve yoˬ le. Yuˇdaꞈ chaw Daˍyeˍlaˆ, Yuˇdaꞈ chaw Daˍyeˍlaˆ lehˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ law. Yawˇ chi awˬ hk'a leh teˇ nyi ve shehˆ pawˆ bon lawˬ ve htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ bon lawˬ chehˇ sheˍ ve law tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ k'oˆ piˇ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hk'a leh le hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo chi htaꞈ pa taw Daˍyeˍlaˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ponˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ chi awˬ hk'a leh g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. A maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ chi awˬ hk'a leh jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh naˉ le le, tawˇ chi awˬ hk'a leh ka tiꞈ g'a piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ chi awˬ hk'a leh ka tiꞈ htaꞈ yehˇ chi ve hk'a shuˍ shuˍ, a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh le Daˍyeˍlaˆ htaꞈ hpeh yuˬ leh, Daˍyeˍlaˆ htaꞈ hpeh yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ htaꞈ baˬ keu baˬ keu peuˬ leh, jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hk'a leh Daˍyeˍlaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ g'aˇ va chehˇ ve G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh le nawˬ htaꞈ htehˍ hk'awꞈ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hk'a leh Daˍyeˍlaˆ htaꞈ awˬ hk'e k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ haˉ htaˇ taˍ leh jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hk'a leh caˇ kaꞈ maˇ mehˍ, yeꞈ kaꞈ maˇ mehˍ, teˇ haˉ ma lonˉ yehˬ meuˇ kaꞈ maˇ ka taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu ve awˬ hk'aw lo le jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hk'a leh Daˍyeˍlaˆ htaꞈ baˬ keu piˇ taˍ ve laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo ca k'awꞈ g'aꞈ nyi ve yoˬ ce. Oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hk'a leh Daˍyeˍlaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Daˍyeˍlaˆ-oˬ, nawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh nawˬ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ, laˇ caˬ shiˉ ve mawꞈ k'aw htaꞈ ponˬ laˇ g'a, ponˬ laˇ-oˬ laˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ htaꞈ jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hk'e te na nyi piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh Daˍyeˍlaˆ htawˇ jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ hk'oꞈ piˇ taˍ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw htaꞈ, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ le, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ yaꞈ la ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve mawꞈ k'aw htaꞈ hoˆ chiˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh ngaˬ htaꞈ shehˍ chiˉ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ Daˍyeˍlaˆ chi awˬ hk'e te k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hk'a leh ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ htaꞈ yuˬ tawˆ piˇ tuˬ awˬ pon tawˇ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ Daˍyeˍlaˆ chi awˬ hk'a leh le G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh, chiˇ aꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ chi awˬ hk'a leh le g'aˇ shehˍ hpaˇ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh yawˇ geh teˇ geh haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ le, ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve bon kanˉ shehˉ kanˉ htaꞈ chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ pa taw k'o, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ ve nyi ma teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ maˇ nyi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ piˇ puiˉ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ loˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, nyiˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh le, ka tiꞈ yeˬ piˇ, ka tiꞈ yeˬ piˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'a leh le, ngaˬ hui G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh ka tiꞈ yeˬ jaˇ leh haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve, haꞈ pehnˇ uiˍ ve htawˇ kaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, ka tiꞈ yeˬ ve chaw cawˬ ve hk'e le, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve chaw htawˇ kaꞈ maˇ chaweh cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ chawˇ chawˇ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ te piˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve, teˇ chaw miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo maˇ chaweh cawˬ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh nyi bawˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chi awˬ hk'a leh le ka tiꞈ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'a leh hk'a sha sha ehˉ taˇ piˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Daˍyeˍlaˆ htawˇ kaꞈ le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve, Daˍyeˍlaˆ htawˇ kaꞈ le G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ te piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ te piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ le ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, yawˇ chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, chiˇ aꞈ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui oˇ ve teˇ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 1 te leh 2 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Yawˇyaˍkiˍ uˉ peunˍ ve shehˆ hk'awꞈ, shehˆ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ chi awˬ hk'a leh le Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ maꞈ ca bawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh yawˇ htaꞈ maꞈ bawˆ g'a chi taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇyaˍkiˍ htaꞈ hpeh yuˬ peuˬ, hpeh yuˬ ci peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon yehˬ hk'aw lo cawˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi awˬ hk'a leh le yuˬ k'ai ciˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ lehˬ hpeh yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai ve, yuˬ veu laˇ taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh le bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo kuiˬ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui shiˍ veu laˇ taˍ ve, leuˆ yuˬ taˍ ve yaˇ nehˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, Yuˇdaꞈ chaw, Yuˇdaꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Daˍyeˍlaˆ leh Haˍnaˍniˆ leh Miˍsheˍlaˆ leh Aˍsaˍriˆ hui htawˇ pa taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. A maꞈ lonˉ hui chi awˬ hk'a leh yawˇ hui htaꞈ awˬ meh awˬ shinˉ teˇ pawˆ k'awꞈ meh piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Beˍlaˍtaˍseˍsaˍ leh Saˍdaˍraˆ leh Meˍshehˇ leh Aˍbeˍtaˍneˍgoˍ tehꞈ awˬ meh awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ lehˬ yawˇ awˬ to htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ maˇ g'a te heuˆ tuˬ awˬ pon, yawˇ chi awˬ hk'a leh hawˉ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo shu caˍ piˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ htawˇ caˇ ve chaw teˇ g'aˇ, g'a caˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo le, yawˇ htaꞈ chi awˬ hk'a leh le, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, yawˇ htaꞈ caˇ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ chi awˬ hk'a leh, caˇ tuˬ oˇ ve chi awˬ hk'a leh shaˍ teˇ g'uiˬ maˇ caˍ laˇ tuˬ awˬ pon, Daˍyeˍlaˆ chi awˬ hk'a leh le, yawˇ htaꞈ te caˍ laˇ shehˍ hpaˇ, yawˇ htaꞈ te caˍ laˇ shehˍ hpaˇ ve awˬ hoˉ htaꞈ kaꞈ yawˇ chi awˬ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui ve tawˇ, ngaˬ htaꞈ tawˇ piˇ taˍ laˇ ve, tawˇ piˇ taˍ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Nawˬ hui htaꞈ awˬ nu ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'e awˬ g'aˇ maˇ maˇ cawˬ k'o, jawˇmawˇ chi awˬ hk'a leh ngaˬ htaꞈ tiˇ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'a te leh Daˍyeˍlaˆ chi awˬ hk'a leh oˇ ve awˬ hoˉ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ 10 nyi hk'a gaˬ law nyi laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi awˬ hk'a leh, ngaˬ hui htaꞈ g'oˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh leh iˉ kaˆ ceh tiˉ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve hk'awꞈ nawˉ, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw ve caˇ tuˬ caˇ ve chaw leh ngaˬ hui htaꞈ tehˆ daꞈ a nyiˉ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'e k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'a te leh shaw shehˍ hpaˇ oˇ ve, shaw shehˍ hpaˇ oˇ ve htawˇ kaꞈ nyi ma cawˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ chi awˬ hk'a leh le 10 nyi biˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ kaˍ 10 nyi biˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ hui teˇ hpaˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ chehˇ sha leh awˬ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ lonˉ tiˍ taˍ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, shehˆ hk'awꞈ biˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui htaꞈ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ geh lo shiˍ k'ai ve yoˬ ceˇ. Jawˇmawˇ yawˇ hui htaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui chi awˬ hk'a leh shu aꞈ kehˉ awˬ nu ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ cheuˬ jaˇ ve htaꞈ jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hk'a leh, jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hk'a leh g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw le, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ hui ve awˬ chawˇ, yawˇ hui ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ jawˇmawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ geh teˇ geh kanˉ te ci ve taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve leh g'aˇ va ve leh ka tiꞈ yeˬ ve chi awˬ hk'a leh le, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ yaˇ hpehꞈ ve pa taw le, yawˇ hui hk'a shuˍ shuˍ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ loˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'a leh le, Daˍviˆ hk'a shuˍ shuˍ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, na yuˬ leh, na yuˬ ve awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh ka tiꞈ yeˬ ve, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ shehˍ hpaˇ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ puiˉ haˉ g'a ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi hk'a meh ceh piˇ daꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hk'aw yaw laˇ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ. Hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ ve htuˉ sho-eˬ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve hk'aw bon lawˬ. Awˬ meh awˬ hpon kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ daꞈ ve bon nyi shinˉ nyi hk'aw lo k'awꞈ teꞈ k'awꞈ nawˇ la ve geh teˇ geh, G'uiˬsha hkui paˇ lo jiˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a te taˉ ve geh teˇ geh, G'uiˬsha sheh yuˬ ponˬ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ, hiˆ naˇ naˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve geh teˇ geh, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ chawˇ teˇ chaˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'a maˍ g'a sheˆ la taˉ peuˬ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ lo gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ oˇ hkeuꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha yaꞈ puiˉ haˉ G'uiˬsha hkui paˇ lo jiˇ loꞈ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, a hk'e le kaˇ baˬ ve maˇ heˆ leh G'uiˬsha-oˬ, dawˇ law kuiˬ lo gaˬ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ ga piˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ peuˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ geh lo cawˬ ve chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ, chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca k'ai chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ hk'aˬ g'a puiˉ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ ga piˇ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Ha hpehꞈ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chiˇ nyi hk'a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ lehˬ chaw yaˇ ca chehˇ lu maˇ diˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ chi hk'e g'a hpehꞈ la ve lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve lawˇ hpaˇ uiˍ ve pa taw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw leh maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve geh teˇ geh, haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ pa taw leh chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chiˇ nyi hk'a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw ca te toˇ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ haˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw hk'awˇ chaw naˆ teˇ hpaˍ pehˇ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ hiˉ yuˬ ve lu yuˬ ve geh teˇ geh G'uiˬsha-oˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aw lo nyiˇ caˇ baˆ caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, k'ai ve laˬ ve toˇ ve yiˬ ve te ve dawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ teˇ haˍ jaˇ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaꞈ chiˆ jaˇ peuˬ ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha chi ve htaꞈ nawˬ k'awꞈ daꞈ kehˬ tcuh laˇ leh, gawˬ lehꞈ ve mvuhˇmiˬ teˇ peˆ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ ga laˇ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ciˆ loꞈ la ve awˬ hk'aw lo bon lonˉ k'oˍ peu ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ henˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ g'a te chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o kaꞈ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ htaꞈ g'a hpaˆ daꞈ taˉ leh G'uiˬsha-oˬ, heh puiˉ heh loˍ maˇ k'oˆ G'uiˬsha-oˬ, laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn htaꞈ pa taw leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ g'a ca ve, hpu shi mawˇ jeˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca gaˇ htawˇ kaꞈ maˇ g'a ca ve, G'uiˬsha hkui paˇ lo jiˇ loꞈ la gaˇ htawˇ kaꞈ a shu yawˇ ve nyi ma a loˍ htaꞈ te maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ venˇ daꞈ k'ai chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ G'uiˬsha na g'a piˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha na g'a piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha hkui paˇ lo k'awꞈ jiˆ loꞈ la g'a hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha nawˬ yawˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ uˉ peunˍ piˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ha k'aˉ pehˇ hk'aw bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ g'a ca chehˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ g'a ca k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hk'awꞈ k'o teˇ taˇ hk'a dehꞈ hiˆ awˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi k'o a shu yawˇ chaw ceuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon maˇ k'oˆ, g'aˇ va g'a ve daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ leh, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ yiˍ chi htaꞈ g'a hiˆ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, awˉ lawˉ peu teˇ hk'awꞈ chiˇ aꞈ ve geh teˇ geh G'uiˬsha-oˬ, teˇ hk'awꞈ k'o teˇ taˇ hk'a dehꞈ hiˆ peuˬ leh awˉ hk'aw awˉ baˇ hk'a dehꞈ hiˆ awˬ peuˬ taˉ leh, a shu yawˇ ve kanˉ awˬ pon, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon maˇ k'oˆ, leuˉ leh k'ehˬ la tuˬ, uiˍ la maˇ la tuˬ, biˇ zuhˇ la g'a tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ leh te g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ laˇ ve yoˬ. Hiˆ chehˇ jawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, loˍ chehˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ g'a ga laˇ ve maˇ k'oˆ, daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve shaꞈ shaˉ maˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a leh, teꞈ ve te ve dawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ shu awˬ pon daꞈ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ leh, shu nyi leh henˇ yuˬ g'a ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ yuˬ law k'o kaꞈ, teˇ hk'awꞈ ma nyiˇ nyi chi awˬ hk'awꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ ponˬ la taˉ leh, nyiˇ nyi chi ngaˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ la ve geh teˇ geh, liꞈ henˇ ve teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ awˬ leh meuˇ hpawˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve geh teˇ geh, pawehˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ laˬ tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha-oˬ, pawehˇ geh teˇ geh beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le geh lo nawˬ k'awꞈ htehꞈ hk'awꞈ lawˇ piˇ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a shu yawˇ ve awˬ to aˬ htoꞈ ma kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ nyi ma hk'aw lo hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve hk'aw lo huˉ yiˍ g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh bon naꞈ ga laˇ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ve teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ luˬ la leh hpawnˬ hpoˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh lo chiˇ luˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˬ hkawˉ lawˬ yuˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chiˇ aꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ luˬ la g'a tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve pon bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ g'a te k'ai taˍ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ oˇ ve taˇ tuˬ hk'e hpehꞈ tcuh laˇ leh, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ pawˆ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh ba tawˆ hti tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ teˇ shiˉ gaˬ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh sheh yuˬ uˉ peunˍ laˇ leh, g'a te g'a sheh k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, tcuh piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a shu yawˇ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ ve maˇ jaw ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh, hk'a dehꞈ te puiˉ te hpehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh bon naꞈ ga piˇ sheˍ. Yaˇ nehˬ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo yeˇ tcuhˉ leh g'a te k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ yaˇ nehˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve geh teˇ geh, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nehˬ kanˉ te k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo te ve dawˇ ve, te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo te peuˬ te hawˆ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh dawˇ taˍ ve te taˍ ve awˬ suhˍ suhˍ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ le le, teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ biˇ zuhˇ g'a tuˬ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ nawˬ k'awꞈ caˇ leh bon naꞈ ga piˇ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ loˍ chehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ maˇ shuˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha-oˬ, loˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo leh yaꞈ puiˉ haˉ lawˬ k'ai taˍ ve awˬ hk'oˆ lo awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ la peuˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ hkui shiˍ piˇ ve awˬ yanˇ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo leh ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ bon lawˬ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yaˇ g'a chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh te ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve bon lawˬ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a hpoˆ gaˬ la leh, bon lawˬ k'oˍ pui ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ taˍ peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. A suh teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hoˉ te leh le awˬ vuiˬ yuˬ k'ai laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ ve maˇ jaw k'ai ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ awˬ hoˉ te sheh k'ai la taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le saˍ laꞈ caˬ nuˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve saˍ laꞈ Htoˇ Sheˍ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi ceuˬ g'a ga sheh k'ai laˇ ve liꞈ hkawˇ k'a ve a poˍ k'ai ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh le g'a ga chiˇ aꞈ k'ai la taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ. G'a ga chiˇ aꞈ k'ai la taˍ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui teˇ shiˉ le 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 bon lawˬ k'oˍ pui ve teˇ taw maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ g'a ga chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a suh teˇ shiˉ htaˇ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ k'o lehˬ ngaˬ hui a poˍ caˉ hk'a eˍ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ yoˬ le. A poˍ caˉ hk'a eˍ daꞈ ve htaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ moˍ ve awˬ hk'aw le a neh song ngaˇ g'aˇ, chaw le ngaˇ g'aˇ leuˆ laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. A suh teˇ shiˉ htaˇ maˇ g'a k'oˆ aˉ laˇ leh le, teˇ g'aˇ teˇ moˍ ve aꞈ ngaˇ g'aˇ hk'e k'o ngaˬ hui chaw paˉ hpawˇ oˇ ve Reverend Caˍ lawˇ bawˬ daꞈ awˬ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ le, a sheh htaˇ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ a law le, yawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a poˍ caˉ hk'a eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e gaˇ k'oˆ k'o kaꞈ loꞈ e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ moˍ ve aꞈ ngaˇ g'aˇ leuˆ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o ngaˬ hui a poˍ caˉ hk'a daꞈ ve htaꞈ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ngaˬ hui nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, awˬ moˍ liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ k'a chiˇ mvuh laˇ sheˍ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui hpu taˇ shaw htaˇ suhˍ loˍ k'a ve cawˬ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a maꞈ pawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ g'aˇ k'a gaˇ ve nyiˇ g'aˇ k'a gaˇ ve teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Shiˍ laˇ tuˬ ve awˬ nu teˇ maˬ ngaˬ hui mvuhˇ goˇ yaˇ le, ngaˬ hui a nyi hk'awꞈ htaˇ April, May nyiˇ ha pa le, ngaˬ hui tiˍ henˇ ve keyboard henˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te taˉ ve yoˬ. Ceh hk'awꞈ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Tiˍ henˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ, keyboard henˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi taˍ leh, chi teˇ hkui kaꞈ le awˬ meh teˇ hpaˍ ca keu la kaꞈ g'a-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ ngaˬ hui March ha pa le 10 nyi, 13 nyi, baˬ taiˍ awˬ lo yaˇ nehˬ bon pawehˇ cawˬ ve le, 10 pawˆ biˇ ve yaˇ nehˬ bon pawehˇ. Oˇ ve teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw coꞈ daꞈ g'a k'o, hkawˇ yehˬ eˍ daꞈ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh hkawˇ yehˬ ca eˍ daꞈ gaˇ ve nyi ma pfuhˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ awˬ bon te leh le, haˉ vaˇ vaˇ te leh a ciˉ k'oˆ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui hkawˇ yehˬ teˇ hpaˍ g'a k'a jawˬ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw leh le, awˬ meh caˇ laˇ piˇ laˇ sheˍ. Yawˇ hui k'oˆ laˇ taˍ ve 20 leh 30 g'aˇ le, chi ma ma 30 g'aˇ hk'a gaˬ le k'a g'a ve yoˬ tehꞈ, eˍ daꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nyi ma pfuhˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ le ca k'oˆ la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ le, awˬ meh kaꞈ haˆ haˆ ca keu laˇ sheˍ. Peuˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui liꞈ hkawˇ yehˬ k'a jawˬ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o hk'e leh ngaˬ hui laˬ tuˬ ve 2 ha pa ve awˬ yanˇ htaˇ le, hpu sheh, yaˇ miˇ ma hpu sheh hteˆ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ ce. Chi htaꞈ pa taw leh yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, nyi ma pfuhˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ law k'o kaꞈ le, ngaˬ geh lo ca k'oˆ laˇ sheˍ. Nawˬ hui awˬ tehˬ leh hteˆ a k'oˆ law k'o hk'e leh awˬ meh caˇ laˇ g'a keu piˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw leh le, hteˆ gaˇ k'oˆ k'o ca k'oˆ laˇ sheˍ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw la leh bon lawˬ bon ca laˇ ve uiˍ yaˇ iˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, online hk'oˆ lo te leh bon lawˬ bon ca chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 171, 171. Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ. Yawˇ ve awˬ pfuhˍ awˉ pfuhˍ cawˬ ve yoˬ. Ca mawˬ peuˬ k'o, htaˇ hpu hkawˇ htaꞈ na leh teˇ geh k'a chiˇ mvuh a veuˬ. ceˬ hk'a peu-eˬ hpoˆ te